Ang do khip khiya ko, ang ta sade. Subona nang khi. Ehe. Nang khi bungla. Khiya. Lab lachiya. Nang si khi bula lachiya. Ang khi kana, ang tini khi khiya ko. Chala kok ta sadi. Ama manu sindi thani. Ang tini khi kana, tini yara sa si khi kama yara. Miya si khiu ang, miya ni rok si bai kama. A i. Au i khi tong di. To nani. Ton de. Supana nono rik pai nya de. Pai de 1 lakh. Tam rik. Ano da skirt pai di, kurti pai di. Te. Te da. Juta pai di. Usuk jat kusu. Jangya pen pai nya do kaisa. Bwra kaisa pai mane. Wngkha na bwla. Ehe. Hinkhe. Ano kwbangma. Nini pen kichik kaisa riri phaidi bono. Jersey pai, jersey, crop jersey. Jersey 100 teka jat pai phaidi bono. Ba 100 teka jat. Crop jersey, crop, crop jersey. Crop jersey phung. Kwlwi nai mani amo muni wnglang mani koyek din. Swtwi mani rik kaisa. Swtwi mani rik kaisa. Tinta, tinbar swtwi ja ani thago. Jotono no phung kaham, haino hai lamsok phiro ani vlog o. Ang aswk din tamni bagwi vlog rimaya hinmala ani sori hamya. Tabuk phano ani sori kaham khe hamya kho, twrwk twrwk se kok ma sao. Hinkhe tini to siyari kwlaijak, hinkhe ba kisa lama o ongkhor gana hinwi ongkhor haimani yang bagan phaising siyari bwswk mar khe kwlai tong naidi. Naithok kai, ang khe to siyari kwlai kha khe lama lama himna muchungo, bui khe to himo, ang khe him bo manjakya hinkhe ba haino gate ni simi naharma tongkha ta khairok suchukha. Hinkhe lama o khe to pamtwi ni siyari bai amtwi khe sika, baksa jaga sio, baksa jaga siya, aswk bo kwbang kwlai sukya hinkhe ba. Chini nogo nahadi current phano bwtharjakya kho, nok bo pura chedra wngsukha, poriskar khaimaya ni bagwi. Buini tok rok bo haino nogo mang happaio, nogo mang happaio, tokhi rok khi kwlango, rok rok maya wngo ta, hinkhe ba haino ma tongjak ta, khaina muchung bo khai si maya, hinkhe ba tei tang khainai buini togo habwi khi kwlang bo. Mano ma rogo tang to sori bo hamya hinkhe ba kunu kam bo khai maya, nijeni rik se sui maya hinkhe ba. Jotono no phung kaham, haino hai ani vlog o lamsok phuru ang tini theke teisa vlog start khai tongo. Ang tabuk hwnkha hwnkhe kisa phataro ongkhorjak ta, cheraino mokhor kai haiwi hinkhe tabuk ang bini khichumu koi ekta patla patla sunai ma bo kam pailiya, tamo hinkhe tini chini tok kaisa layer tok tongma ta 2 bosor kakha hinkhe o tok obo wngmani ta ekdam jani mogwi tongo hinkhe amono ma tini rathar sikha ta hinkhe tabuk hinkhe to rathar paiya kunu bo bukhung rok phuisi paikha eko bukhungo. Hinkhe ang norokno phunukganai naitong norok. Tok bukhungo phuimani norokno ang tabuk phunuknai do, tok bukhungo. Eko. Bono mar kheno maya nango, chana muchungya, hai phano tei kunu khaina kwrwi kha, mane bini ruk kahai wngwi thangkha hinkhe bono tabuk ma chasini. Eko omo hwnkhe chini layer tok, bwswk kotorma naidi. Sogwi tongo, bokhorok tormani. Eko bini bokhorok. Nahari kotorma thapa o se chakya, yasing rok bai mani. Nokhe ratharnai. Ya nahari ma do kisa. 2 bosor wngkhana bini boyos, tini khe mogo hinwi ma rathar sika. Iko thapa o se chakya tok, ma hwnkhe yango sogwi tongo. To mane koi kg rok wngkhana? 3 kg rok na? 4 kg rok kakhana? Tok bahan si chabaya kho, amse teisa tok ma ratharkha, tok borwi tongma hinwi. Iko. O layer tokno naini bidi bwswk tor, bini totra rok tormani. Bini yasing iko logwi mani wngma. Iko na sinaidi bini yasing. Mo bwswk khe kwrak wngwi tongkha. Mo pressure cooker o songya se chai si manglak aswk khe kwrak ma iko. Takar thaisa wng tongkha bo si. Yango hwnkhe chini atha phol buphang do khaksa hwnkhe do sokjakmani khamwi thaka. Norok bwthai nukdo man. Bwthai tongwi kor thainwi. Atha phol mankhe thokjago. Oro kaisa tongmani bwthai kwlai thaka saimanya. Norokno ang phunuknai bwsa tete. Iko. Bwsa tete siko. Mo hwnkhe Simna mela ni miya ma song babu song kulu song thangwi paitwmani iko. Surung surung pungo. Omo hwnkhe bini dai thupi pai rwphaimani. Moja khe iko. Oro moja. Tini rokno ang sinamni sakom phunuknai. Omo hwnkhe to jirabi iko. Jirabi. Dui putla tongo jirabi. Jotono no sari kaham haino hai lamsok phuru ani vlog o yang hwnkhe da ani bwsa kabui tongmani ang ani bwsano ma bamkha tabuk hwnkhe to. Kaisa parcel sokphaijak tongmani tabuk hwnkhe norokno kisa phunukgano ang parcel tamo. Hwnkhe parcel no ang tabuk yasijagwi khulokma tongo iko. Na hwnkhe ani bwsa bo yang kabui tongo hwnkhe ba bini nana bo chini bol gas paithaka hinwi. Mane bol obo khaina thangjak ta, naina thangjak ta hwnkhe iko, mo hwnkha hwnkhe bike ni ta, hwnkhe bike ni, babu ni bike lock kwrwi kha bwla hwnkhe obo bo order rwdi hinwi ang rwmani ta. Tabuk khai to ang daily no vlog khainani chesta khai tongo, ani sori rok bo tabuk khai to tikisa rak kha, hwnkhe tabuk khai to cherai rok bam mankha, hwnkhe agi khe to bam maya, bohok rogo lathi rio, hwnkhe kwchar rogo nangna kirimani bagwi ang kwlwino ba swk ba swk bamya, bini nana mang naio. Hwnkhe tabuk khe to ang aste aste susto wngkha, hwnkhe susto wngmani bagwi tabuk khe to ang vlog rwnani bagwi try khai tongo. Ani bwsa khai do horo hwnkhe thuo, bo susto khe thuo, horo hwnkhe kunu bejal kwrwi ta bo, bo thuo horo hwnkhe bejal khaiya ano, hwnkhe salo hwnkhe kisa kengai ma hai wngkha mane beraina rok hino. Hwnkhe ang ta kaham khe bo bam maya hwnkhe ba ang berai ri maya, hwnkhe bini nana hwnkhe to berai rio bono, bini khusi khaino bono berai rio, hwnkhe ang khe ta aswk bam maya ba, hwnkhe bini nana to bam bamwi beraio hwnkhe ang bai mane ani bwsa tongno naiya ta mane kabo hwnkhe amoni bagwino bini nana tabuk khe thuka hinwi bol tanna hinwi thangmasa yang ani bwsla Ayush hwnkha hwnkhe bwsawini kabui tongkha hwnkhe ang khurgo mana hakha ta hwnkhe ang vlog khaina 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 hinmano ma khaiya rok se wngwi tongo. Yang cherai kabui rinai nale ang rest manma somoi hwnkhe twi tukuna hin thaka hwnkhe twi tubui haio kisa misa rik rok sutrungo amtwi khe din par wng tongo hwnkhe bahai khe vlog khaina ba hwnkhe vlog khaimaya wngwi tongkha. Baksa khe to comment khai sao je nini cheraino waisa phano nukya hinwi hwnkhe ang ani cheraino phunuknai phunukya ya mane tikisa torgra thung hinwi tongmani ta tikisa torkha hwnkhe ang norokno phunuknai ani bwsano bo.